mul on väga hea meel , et sa otsustasid osa võtta meie viiepäevasest väljakutsest . kui ma varasemalt olen siin rääkinud päris paljudel veebiseminaridel üksinda ja käsitlenud siis teemasid , mis puudutavad värbamist ja räägime ka põhjalikult väga sellest , kus kohas siis , kuidas on võimalik oma ettevõtte niivõrd atraktiivseks muuta , et õiged inimesed leiaksid sind ise ülesse , siis need on olnud põhiteemad , mida ma olen käsitlenud  kui ma varasemalt tegin neid üksinda , siis nüüd sellel viiepäevasel väljakutsel ma ei räägi ise , vaid tegelikult räägivad teised inimesed . ma näen , kui oluline on see läbi värbamise , kuna ma olen ise sellega 12 aastat tegelenud , siis ma näen , kui oluline on see , et me tegeleksime ettevõttes sees sisekommunikatsiooniga , üleüldse kommunikatsiooniga , saame aru , et kõik see , mis toimub ettevõttes sees , see tegelikult kõik paistab ka kenasti väljapoole . ja need teemad on tihtipeale sellised justkui nagu , mulle meeldib öelda , nähtamatud , me ei näe seda . aga värbajad või siis värbamisspetsialistid ja personalijuhid tegelevad nende asjadega igapäevaselt , kaasa arvatud ma ise . kuna ma olen võtnud otsuse vastu , et see on asi , millega ma tahan tegeleda , ma näen , kui oluline on see , et kui me saame aru , mis asjad tegelikult kõik värbamisprotsessi juurde käivad , siis on palju lihtsam seda tööd teha . tegin ka eelmisel aastal sellise küsitluse 154 juhi seas , kus ma siis küsisin , mis asjad tegelikult kõik käivad värbamisprotsessi alla ja 1% juhtidest arvas , et see on töötajate hoidmine . mina ütlen , et värbamine algab sellest , tuleb oma inimesi hoida . inimesed peavad teadma , mis toimub , inimesed peavad teadma , kus pool ettevõte liigub . Neid asju on seal väga-väga palju . ja kuna meil on selline tore tund aega koos tulemas ja seda kõike , mida me siin räägime , on võimalik ka kommenteerida , saate kaasa mõelda , saate oma ideid , mõtteid avaldada , saavad teised sellest õppida ja üks selline tore hea uudis on veel , need , kes on agaramad , räägivad rohkem kaasa , siis meil läheb loosiga 1500 euro väärtuses üks koolituse pilet . nii et ma soovitan olla nii-öelda siin kaasas oma mõtetega , rääkida , küsida küsimusi , me kindlasti saame need küsimused kõik kokku koguda ja siis vastata ka nendele . et ma tahan täna siia veebiseminarile kutsuda sellise inimese nagu Urmas Vaino ja tema tuleb , räägib siis kõigest sellest , mida tema on näinud , milline on tema kogemus , millega ta on ise seotud olnud . kõik see pool nii-öelda , mida mina saan aru , et täna on vaja ja tema saab siis rääkida oma kogemustest , sellest , mis tähendab tegelikult kommunikatsioon , kui oluline on see , et me peame tegelema enda mainega ja samamoodi räägime meediateemadest . mul on hea meel , et Urmas saab siia tulla ja saame edasi rääkida . tervist , Kätlin . tervist , tule aga võta istud siia , palun . tervist , Urmas , nii hea meel , et sa said siia tulla täna . tänan kutse eest . ja täna tahame rääkida siis sellistel teemadel nagu eesotsas me räägime tegelikult kommunikatsioonist mainest , kuidas see tegelikult omavahel seotud on ja natuke tahaks küsida ka meedia kohta . et üleüldse , kui tulla nii-öelda , ma läheks siia nii-öelda juhtide juurde just selle tõttu , et natuke lahti rääkida ka seda värbamismaailma kontekstis , et kõik , kes need värbavad juhid meid siin täna kuulavad või siis nii-öelda personalijuhid . et miks üldse juht peaks olema huvitatud oma maine , kas siis kujundamisest või loomisest või üleüldse sellest poolest ? no ma arvan , et sellele saab vastata väga lühidalt ja lihtsalt ja see kõlab nii , et tänapäeva maailmas , kus raha saab trükkida ja väärtused muutuvad materiaalses maailmas väga kiiresti , ei olegi midagi muud tähtsamat , kui on maine . See oleks väga lihtne ja lühikene vastus ja võib-olla pikem teema lammutaks natukene üldse lahti seda , et mis see on , mida me maine all mõistame . et siin mulle tundub , et väga sageli aetakse ühte katlasse kokku näiteks maine ja image , et imago , pilt , kujutlus ühest või teisest ettevõttest . ja nad ei ole tegelikult päris üks ja seesama , sest maine , tema nagu eripära on see , et ta kas on või ei ole , et ta on mõnes mõttes selline on-off 1-0 süsteem .
et see , et miks mainet ei ole , on teine küsimus juba järgmine pilti puudutav küsimus kui see , eks ju , et kas mainet on või ei ole . ja kui maine kaob , siis seda uuesti luua on väga-väga keeruline . Võib-olla nendest asjadest jõuame pärast rääkida . ja selle käsitluse kaudu võib mainest muidugi jääda rääkima nagu väga pikalt . aga selge on see , et maine on nii-öelda hooandja ikkagi väga olulistele protsessidele sinu enda elus ja loomulikult siis nende organisatsioonide elus , mille osa sa ise oled . väga hästi on see vastus võetud kokku . Ma tahan siia ühe näite tuua oma elust , kus siis mul on olnud selliseid projekte , kus on vaja väga kiiresti väga palju värvata . ja sellel hetkel ma mõistsin , kui oluline on maine , kui tähtis see on . ja kui sa suudad nii-öelda selle pildi , mis sul ettevõttes sees toimub , viia nagu väljapoole , kui kiiresti võivad tulla tulemused versus see , kui sul seda mainet ei ole . ehk et nagu sa ütlesid ka , sa juba ise hakkasid rääkima tegelikult sellele teisele küsimusele vastama , et võikski edasi minna selle teise küsimuse juurde , et kuidas seda mainet siis üldse kujundada . Ja kust pihta hakata ? No ma arvan , et kõige tähtsam on nagu üldse mõista nagu , et millega ikkagi natukene veel vaadata , et millega me nagu tegeleme , eks , et paar päeva tagasi vaatasin hommikukohvi kõrvale televisiooni ja Katrin ja Ove seal mõnusasti omavahel vesteldes jõudsid mingil põhjusel ja ma ei jälginud nagu seda kohta , kuidas nad sinna jõudsid , aga jõudsid küsimuseni , kus Ove uuris Katrini käest , et mitu korda on tema looduses kakku näinud . ja Katrin hakkas seal nagu veeretama seda mõtet ja ju talle ei meenunud väga konkreetselt ühtegi korda , aga ilmselt sisetunne ütles , et ta ikkagi võib-olla on kakku näinud , siis ta ütles , et noh , et vist võib-olla ühe korra olen kakku näinud . ja meie inimesed ju teeme täpselt samamoodi , et me vaatame meie suhetele läbi iseenda prisma . ja kuulates seda arutelu , tekkis minu hommikusöögi kaaslasel küsimus , et aga huvitav , mitu kakku on näinud Katrinit . ja see on tegelikult maine kujunemise küsimuse nagu tuum , eks ju . Küsimus ei ole selles , mida mina arvan kakkudest , mitut kakku ma olen näinud , vaid maine puhul on küsimus selles , et mitu kakku on mind näinud ja mida nad on minust arvanud . me väga sageli läheme sellele libedale liimile , et me noh , monitoorides küsime rohkem iseenda käest , et milline on meie maine nagu teiste silmis ja me saame täiesti ühe vastuse . Kui me küsime nüüd endast väljaspool olijate , distantsil olijate käest , et milline meie maine on , me saame täiesti teistsuguse küsimuse . ja kui seda mitte märgata ja kui panna see iseenda tunnetusega nagu ühte katlasse , siis on kindel , et see jooks käib natukene vales suunas või väga palju vales suunas . et sa pead ära tabama selle . ja see ei ole lihtne , eks ju . et mis on see , millest inimesed meie puhul , ma mõtlen siis organisatsiooni , aga ma võin seda mõelda ka iseenda kontekstis , et mida inimesed , eks ju , minu puhul , minu isiku puhul räägivad . ja noh , selle küsimuse nagu neetud situatsioon on see , et sa ei saa ju minna küsima , et no kuule , Ketlen , mis sa siis minust arvad . oi , muidugi , et sa oled väga tore , sümpaatne ja kena inimene . Ütled sa mulle , et hoida seda suhet ja nii on väga sageli nende küsitlustega ka , et me peegeldame mingit sellist ootust või lootust ja selle küsimuse hetkel ei tehta ju otsuseid , ei kaaluta midagi reaalselt , eks ju , ei tehta valikuid . maine on see , mis nii-öelda tingib need automaatsed otsused , automaatsed valikud , mida me elus peame kogu aeg lakkamatult tegema . nii et selles mõttes on selle maine nagu välja uurimine või mainest arusaamine juba iseenesest üks väga-väga keeruline asi . ja kui ma kuulasin sinu sissejuhatust , siis ma olen väga nõus sellega , et üks juht , kui meie tänane teema on sellest , et kuidas juht saab tegeleda mainega , siis ta täpselt ei saagi tegeleda . ta saab tegeleda põhimõtteliselt ainult läbi iseenda , läbi oma inimeste ja sealtkaudu seda mainet kuidagi nagu kujundada .
See ei ole muul moel praktiliselt võimalik. Jah, seal on kusagil nagu mängus nagu kommunikatsioon, mingit reklaamimaailma või siis mingil teisel tasandil nagu suhtlumismaailma nagu küsimused, aga see kõik on noh, see kreemi tipp mingil koogil, et see teine kook peab olemas olema. Sa ei saa öelda, et vaat, siin on nii ilus kreemi tutsakas, et see ongi kõik, mida me tahame pakkuda, siis kõik vaatavad, see ei ole see päriseks. Nii see ei tööta. Nii et jah, me peame aru saama, et mainega on väga keeruline, et see kas on või ei ole, üks või null. Ja sageli me tahame ise arvata, et jah, see maine on, sest et me oleme ju ise seal sees, me näeme tänulike ja rõõmsaid kliente, kui nad on meie silmapiiril, eks ju. Aga mis arvatakse või mida arvatakse meis sellel hetkel, kui me oleme jäänud teistest eemale, nende mõjutada ei suuda, eks ju. Vaat see on see võtmeküsimus. Kuidas sealt saada siis seda adekvaatset pilti, adekvaatset infot? Ja ma pigem olen veendunud, et siin on nii, et me võimsalt üle hindame omab enda positsiooni ja ei taha endale, ei ole valmis tunnistama, et see seis on tegelikult nadim, kui me ise arvame. Ma olen suga täiesti nõus, see teema on väga raske. Ja see on ka see põhjus, miks ma teen sellist väljakutset, et nii-öelda erinevad inimesed saavad rääkida oma kogemustest lähtuvalt, sest et kui me räägime atraktiivsusest, me tahame, et ettevõtte muutuks niivõrd atraktiivseks, et õiged inimesed leaksid selle ülesse, siis seal on ääretult oluline teemamaine, seal on oluline sisekommunikatsioon ja kuna mul on selliseid kogemusi ikka väga palju, kus on ettevõtted, kuhu on, no tõesti nii lihtne värvata, et tegelikult ma ei saa aru, mida ma seal üldse tegema pean. Inimesed ise tahavad kandideerida ja siis on teised ettevõtted. No tee, mis tahad, mitte kuidagi need inimesi siin ettevõttesse sisse ei saa. Ja siis ma hakkasin uurima seda asja. Miks see siis niimoodi on? Küsitlused, asjad, kõik niimoodi jõudsingi sinna maani, et teema on juhtides endas, et kui nii-öelda mõelda nagu ajaloo peale, kuidas need asjad siis olid, noh, siis kui mina sündisime ennem seda oli nii, et kui sa läksid õppima, siis juba teadsid tegelikult, kuhu sa ka tööle lähed. Tänapäeval on nii, et sa lähed õppima, sul on miljon võimalus, sul on sotsiaalmeedia, meedia, sul on nii palju erinevaid variante, et juhid tegelikult peavad täna mõtlema selle peale, et kuidas nad ise väljapoole paistavad. Ja minu huvi siis nii-öelda ka selle viiepäevase väljakutsega on jõuda sinna, et juhid jääksid mõtlema, et nad üldse saaks aru, mis need asjad on, kust kohast nagu alustada ja mida nagu, kuidas seda selgust enda peas luua. Ehk seal on see selline tore mõttekonstruktsioon, mis kehtib nii mõnegi asja puhul, näiteks poliitika puhul, eks ju, et kui sina ei tegele mainega, siis maine sinuga tegeleb igal juhul, et seal seda võimalust nagu maine eest põgeneda ei ole, et see ta on nagu influencer, et tahad või ei taha, kui sa oled temaga ennast sidunud, oled astunud tema maailma, siis sa võid küll öelda, et oi, no mina ennast sellest mõjutada ei lase. Ma olen nii karge vend, et minuga nagu sellised asju ei juhtu. Või et noh, reklaame ma võin vaadata rahulikult, et ei ole sellist reklaami veel mõeldud välja, mis mind ei mõjuta, mõjutab. Ja suunab ja kujundab, sellest me ei saa üle, et väga, või jah, võibolla mingites hetkedes, aga see on väga keeruline ja enamasti nendes situatsioonides, kus on kiire, kus on vaja väga kiireid reaktsioone ja valikuid, et seal siis tegelikult inimene ei anna endale aru, et mille alusel ta otsuseid teeb ja seal igal juhul see maine valikuid mõjutab. Ja võibolla ma tooksin nagu ühe teema veel siia ja see on üks selline üsna vana siis teadmine ja üsna vana tarkus, mille on oma raamatu pealkirjaks, eesti keeles ka ilmunud raamatu pealkirjaks vorminud mõned aastat tagasi üks Itaalia füüsik Ugo Pardi, kes kirjutas raamatu Seneca efektist. Ja Seneca efekt on väga lihtne. Seneca muideks on eks ju, mees, kes on andnud meile siis ladinakeelse mõtetera ka, et käsi peseb kätt. Ja Seneca kirjeldas elu vaadeldes filosofi ja poliitiku ja kirjamehena seda, et süsteemide omadus on väga aeglaselt kasvada,
või väga aeglaselt täiustuda, aga väga kiiresti kokku kukkuda. Ja see kehtib maine puhul absoluutselt, et maine on miski, mida ei saa tellida. Maine on miski, millele ei saa esitada nii-öelda protsessi osas sellised jäädavaid nõudmisi. Ehk selles mõttes, et ma saan öelda, et palun siin aast peeni, eks, ja lootage, et ma jõuan sinna kohale. See on kogu aeg korrigeerimise, see on kogu aeg protsess, mille käigus sa selle maine kujunemisega pead tegelema, aga piisab nagu erakordselt vähesest, et see kohe nagu kaoks või kukuks kokku. Lipslihtsalt. Põhimõtteliselt nii, et selle jaoks ei ole väga-väga palju vaja, et maine kaotada. Õieti, see maine kirjutatakse lihtsalt millegi ka üle, see enamasti, millega see üle kirjutatakse, need sündmused on objektiivsed, aga kõik hinnangud sellele on subjektiivsed, sul ei ole võimalik sinna tegelikult hiljem sekkuda, nii et noh, need juhid, kes praegu vaatavad, et see väljakutse on tohutu. Selles mõttes, kui minna nagu selle olemuse sisse, miks seda siis tegelikult neid detaile, et miks seda mainet on vaja ja miks on mainega vaja tegeleda, nad on karmilt ja kriitiliselt nõudlikud, aga samas ega need lahendused või see, mille kaudu seda luua, ei ole ka nüüd raketi- ja kosmoseteadus. Nad on väga head näited. Ja siis juurde ma tahan ka tuua veel seda, et kui ma olen täpselt see sama. Sa tõid küll poliitika näite, aga tegelikult ma näen, et see sama kehtib ettevõtetes sees. Mm-hmm. Just selle koha pealt, minul pole vaja, mind see ei puuduta. Aga tegelikult ettevõttes sees, mida mina tahan jällegi juhtidele ja mul on hea meel, kui sa jagad jälle mõnda kogemust, aga juhtidele tahan öelda seda, et see, kui sa avalikult välja ei paista, või siis ei tee endast mingit postitusi või tule sotsiaalmeedias või ei pane kodulehele mingit pilte. See ei tähenda seda, et ei peaks oma mainega tegelema, sest et kui sa oled juht ja sul näiteks su meeskonnas on 50 inimest või 100 inimest või 200 inimest, siis sul on ikkagi ju, sa lood iga päev tegelikult oma mainet. Ehk et see, kui mina nii-öelda personali tööalaseid protsesse ettevõtte sees nii-öelda organiseerin ja teen ja aitan, siis mul on see tunne, et inimestel on mõisted sassis. Just selle koha pealt, et mis on nagu, mis see maine tähendab, sellest me juba natukene rääkisime, aga ka see, et maine loomiseks ei pea kohe minema nagu väljapoole, aga inimesed arvad, et see on see, mis kõik paistab väljapoole. Mm-hmm. Et see, kuidas sa oma inimestega suhtled ja teed, et äkki sul on mingisuguseid selliseid kogemusi ka välja tuua, kuna kogemusi sul on väga palju, et mida see... Kuidas juht siis peab aru saama, et kuidas ta siis seda enda mainega peaks tegelema ka ettevõttes seespool? No ma võibolla kirjeldaksin seda selliselt, et see on tõesti hea küsimus, mm-hmm. et kuidas ma siis seda mainet kujundama mm-hmm. hakkan või et mida selle jaoks on maja teha, tegema pean. Mida ma pean teistmoodi tegema. Et selle juures lihtsalt tasuks mõelda nagu sellele, et või noh, võibolla nakatuda nagu sellest mõttest, et maine on... inimeste oma vaheliste suhete temperatuur. Või mulle on raske võibolla anda nagu seda skaalat kirjeldamaks, eks ju, et temperatuur võib olla, eks ju, võib olla kuskil nagu mingi skaala erinevates otstes, aga ütleme, et kusagil on siin see palaviku punkt, eks ju, et kus nagu ütleme see, millised suhted meil organisatsioonis on, kui see läheb sellest üle, siis on palavik ja on jama. Yeah. Eks, et väga raske on ilmselt seal mõõta, et kas see palavik on nüüd 1 kraad või 0,5 kraadi või lausa 2 kraadi mm-hmm. üle. Eks, aga me saame aru, et organism on haige. Et see tuleneb tegelikult sellest meeskonna enda vibratsioonist või olukorrast. Mitte üldse ammu aega tagasi, äkki 2-3 aastat tagasi, oli üks Eesti ministeerium olukorras. Seal on veel põnevamad situatsioonid, eks ju, avalikud asutused, kus oma vahel ühendatakse siis asjatundlikkus ja poliitika, mis tähendab seda, et ühel hetkel majja saabuv poliitiline tahe tuleb siis realiseerida mm-hmm. läbi selle organisatsiooni, eks ju. Ja kes seda teevad, need on kantslerid. Ehk siis kantslerid on inimesed, kes peavad hakkama saama selle nagu imelise viguriga pöörata see keel
need ideed , need mõtted , see arengusuund , mille majja toovad poliitikud selleks , mis juba varem on olemas , eks , mida on juba tehtud ja millised kogemused , oskused ja kompetentsid majas olemas on , sest poliitik ei saa hakata ju ette võtma midagi , mida me majas ei oska ja selles mõttes on kantslerite roll väga sageli nii-öelda võtmeroll . Kindlasti on ka ministeeriume , kus ministrist sõltub oluliselt rohkem , aga suurem osa ministeeriumitest kindlasti on väga kantslerite nägu . Ja selles näites oli üks erakordselt hasartne , väga ettevõtlik juht kantsleriks , kes samas ei olnud võib-olla esimeses järjekorras inimeste inimene . Tulemuste inimene , absoluutselt kindlasti ta oli , inimeste inimene ei olnud . Ja selle väljakutse nii-öelda lõpptulemus oli see , et sellest ministeeriumist lahkus väga palju inimesi ja lahkuti ikkagi eelkõige suhete pärast , nii nagu see , eks ju , tööl värbamisprotsesside või karjääri kontekstis on , tullakse kompetentsidega ja värvatakse , eks ju , kompetentside pärast , aga lahkutakse , eks ju , inimlike suhete pärast . Seal läksid lihtsalt suhted erakordselt hapuks . No erakordselt hapuks nüüd on selline jõuline sõnapaar , väljendab mingeid mõtteid või tundeid , aga ma olen üsna veendunud , et kui me täna seda ministeeriumi seest mõõdaksime , inimestel laseksime rääkida , siis nad tõenäoliselt oleksid selle arvamusega nõus . ja poliitikas niikuinii või ütleme siis poliitilistes , poliitikaga tihedalt kokku puutuvates organisatsioonides on sellise tasakaalupunkti leidmine väga raske . Just sellesama poliitilise huvi tõttu ja suure tähelepanu all olemise tõttu . Aga seal see lahendus ei ole mitte , mulle tundub , ja see õpetlikkus seal on selles , et seal lahendus ei ole mitte vahetult esmajärjekorras tulemusele orienteerumises , vaid inimestele orienteerumises . Ja kui sa seda ei tee , siis jääb see töö lühikeseks või siis ei õnnestu see sellisel kombel ja moel . Ja lihtsalt väga selgelt just sellel samal põhjusel , et temperatuur läheb halvaks , maine hakkab kannatama . Noh , otseselt seal , kui ma meenutan , siis äkki poliitikud nagu päriselt pihta ei saanud , aga võib-olla ka ainult seetõttu , et nad oskasid lihtsalt lasta selle probleemi endast mööda . Aga ma arvan , et see on väga hea näide . Võib-olla siia juurde sobib üks tore tsitaat veel , mis puudutab seda , kui kiiresti asjad võivad juhtuda . See on , ma ei tea , kas see on algupärane , aga see on siis Voldemar Panso kiri oma õpilasele , noorele Juhan Viidingule , kus seal on rida erinevaid soovitusi , millega on tore ennast suhestada , aga üks soovitustest on selline . Läheb vaja väga palju sõnu , et võtta tagasi üks sõna . Ja noh , seda me ju näeme nagu ümbritsevas elus kogu aeg ja see viitab ka tegelikult maine probleemidele või maine küsimustele , eks ju . Ühest sõnast piisab , et lasta see lind , uhkelt lendav lind alla ja sa pead väga palju rääkima selleks , et selle uuesti lendu tagasi saada , et ja väga sageli see tegelikult ei õnnestugi , et see juhtub väga kiiresti , ühe sõna abil võid sa lõpetada ära midagi , mis on noh , olnud sinu elutöö võib-olla näiteks . Midagi väga ilusat , midagi väga suurt . Midagi väga suurt ja väga olulist , just . Nii et see mainega iseenesest noh , ei taha hirmutada ja me oleme juba seda teinud , et aga see on keskne , see on väga paljudes olukordades keskne , kui sealt edasi vaatama hakata , siis võib-olla jah , et see , kuidas nüüd kujundada nagu siis seda laiemat pilti , eks ju , et kogu see imidži pool , maine juba selliseid laiu pilte , kuidas neid kätte saama hakata , seal tuleb kommunikatsioon palju rohkem appi , eks ju , et see , mida me siin organisatsiooni sees teeme , milline on see meie kultuur ja kõik organisatsioonid kannavad alati mingit kultuuri , eks , et juhi võib-olla ülesanne on ka mõista seda , millist kultuuri mina genereerin , mis on see , mis minust tuleneb , mis minust lähtub ja näha seda , et kas see läheb allapoole , kas see kasvab , kas see minu panus , minu kultuuri loome , kas see saab tiražeeritud , eks ju . Kui on meeskonnad õiged , siis kindlasti saab ja nüüd , kuidas seda kultuuri laiemalt levitada , seal on kommunikatsioon abis
ja ma oleks kohe jõudnud ka sinna kommunikatsiooni juurde kohe seal. Et see on see, võib-olla mõtlengi siit, ma tahan lihtsalt selle ühe näite siia vahepeal tuua. Kui ma ise lähen uue kliendiga kohtumisele, esimene asi, mida ma vaatan, juht. Mis sugunes juht on? Kuidas ta mõtleb? Millist teemadest ta saab aru? Millistest mitte? Ja täna, kui ma vaatan, ma olen nii-öelda, mul on tekkinud selline teatud nagu muster või aru saam läbi erinevate ettevõtete teatud mustritest, mis on. Sest need tulevad läbi värbamise nii ilusasti välja. Ja sa tegid tegelikult üli hästi selle näite näiteks, kuidas mina hindan, mis ettevõttes sees toimub, on tööjõu voolavus läbi. Ma küsin, mis see tööjõu voolavuse protsent on. Ma saan kohe numbritest aru. Ja ma oskan muidugi kohe sisse minna, et ma saan aru, et kui on nagu väga suur ettevõtte, ma räägin seal 500 pluss töötajat näiteks, Eestis on see gigantne ettevõtte, siis sealt on nagu väga lihtne uuristada nagu osakonna põhiselt edasi. Aga miks ma tahan sinna kommunikatsiooni juurde kohe jõuda, aga mis ma nagu näen või mida ma nagu tahaks juhtidele hinge peale panna, on see, et teate, see maine teema, see tundubki hirmutav. Mina ise olen suhteliselt hirmutav inimene. Ma kogu aeg räägin, et on suksid raskeid asju välja, aga just selle tõttu, et pigem ma tahan aidata. Ja ma näen seda, et kui sa tegeleksid oma mainega ja mõtleksid need asjad enda jaoks läbi, su elu oleks lihtsam. Sest vastasel juhul sa otsid kogu aeg neid uusi inimesi, sul on seal suhted pahasti, sul tegelikult koduski võib-olla ei ole kõik nagu kõige kergemini või sõpradega suhted või noh, ükskõik selles suhtes, et me oleme ikkagi inimene kui tervik. Ja ma olen näinud juhte, kes on teinud imelisi muutumise läbi, kes ongi aru saanud, et see teema ongi õige. Ja mina ka vahutan ja jutustan ja räägin ja toon näiteid. Nüüd ma olen muidugi kogu aeg suuremaks oma teemaga. Aga lõpuks ongi see kommunikatsioon, sisekommunikatsioon, enda sees kommunikatsioon ja siis kuidas sa seda, no, see kõigepealt, et endale selgust saada. Vähemalt mina küll kommunikeerin enda sees, küsin enda käest küsimusi, mõtlen läbi, panen paperi peale kirja ja nii edasi, nii-öelda analüüsin siis. Ehk et ma tahangi sinna kommunikatsiooni juurde tulla, et kui juht nii öelda, siis saab aru, et see maine tuleb nagu nii sinu tegevustest lähtuvalt ka, see on see siis avalik või mitte. Ma tahan avalikus juurde ka veel jõuda, aga et just see kommunikatsiooni pool ja ma tean sulle endale on see kommunikatsiooni teema hingelähedane ja sulle see asi meeldib, et kui selle jutukund edasi minna, et räägid äkki lahti ka selle poole, et mis asi see kommunikatsioon siis üldse veel kõik on? Jälle, sul on nii head küsimused selles mõttes, et vastata võiks nagu väga lihtsalt ja jääda uskuma, et nii on ja sellest aitabki, aga rääkida saab kindlasti pikemalt ka. Ja ma arvan, et võib-olla ütleme, see lihtsam vastus sellele, et mis on kommunikatsioon, on siis tegelikult eesmärgi saavutamine. Ehk tugi mingi sihi saavutamiseks. Ja ma arvan, et iga kommunikatsioon, ükskõik milline suhtlus, alates hommikul pilgust, et miks selle jope selga panemine võtab nüüd nii kaua aega, eks ju, kuni siis aastapäeva kõneni välja 24. veebruaril, on ikkagi mingi selge eesmärgi saavutamise nagu tee, eks ju. Meil ei ole ka see, et me siin praegu sinuga vestleme. Sellel on oma täiesti selge eesmärk. Absoluut. On minu eesmärk, on sinu eesmärk. Kõikides meie juttudes, isegi siis, kui me tõesti, noh, ütleme, vaadates õues paistva päikese poole, ütleme, et täna on ilus ilm, siis ka sellel on tegelikult oma nagu sügavamal kusagil mingi eesmärk olemas. Vastasel juhul me ei teeks seda. Et kogu siis sellises bioloogilises maailmas toimuv on eesmärgi pärastatud. Seda ma usun. Ja sellest tegelikult kõik kommunikatsiooni korraldamine ja sellest mõtlemine nagu lähtub. Ehk nüüd on väga tähtis aru saada, nüüd on väga tähtis enda jaoks omada seda nagu selgust, mis suunas me teel oleme. Et mida me tahame saavutada, mis on need astmed, kuhu me ise nagu tahaksime jõuda. Iga kord ei tule välja, loomulikult, see on täiesti tavaline, see on täiesti arusaadav, aga kõik alates rääkimisest, alates, ma ei tea,
koosolekust mm-hmm. keerulisem juba versioon rääkimisest, siis kahe inimese omavahel vestlemisest. Kas või kahe inimese vahel on keerulisem kui koosolekul? Ei os, ja ei, ma ei oska öelda nii. Ma arvan, et ega ei saa võrrelda, et mõnikord kindlasti on kahe inimese vahel keerulisem rääkida mm-hmm. kui koosolekul. Et seal kindlasti võib juhtuda või olla mingeid mõjureid selliseid kõrval, mis sellist mm-hmm. situatsiooni nagu tekitavad. Noh, ja kuni siis ütleme mingite intervjuude, vestluste, noh, ma ei tea, programmiliste seisukohtade nii arvamuslugudes, kõige selline välja. Sellel on alati mingi eesmärk. Mm-hmm. Ja nii kui me mõtleme sellele, siis ma arvan, et mingi osa ja anname endale aru, et jah, nii see on. Eks? Ja siis me kohe hakkame nagu tajuma seda protsessi hoopis teisena. Siis hakkavad meie sõnumitest tekkima nagu väikesed sellised erineva kaalu, erineva sisuga mingid sellised väikesed nagu visioonipallikesed või eks ju, mida me siis oma suhtlemises hakkame kasutama. Ja seda on võimalik korraldada, sest et korrald, noh, ütleme, et omades eesmärki saan ma valida vahendeid, saan ma hakata mõtlema, et mida ühte, teist või kolmandat on vaja. Mis mulle tundub, on mõnus väljakutse jälle. Ja me tuleme võib-olla nüüd natukene tagasi selle ühe sama inimese nagu rolli juurde. Mm-hmm. Ja ma võib-olla paneksin sellele pealkirjaks siis selgus. Mm-hmm. Ja see selgus siis selle sõna selles tähenduses, mille alt teda nagu saab torkida. Mm-hmm. Eks ju, et kas see on selgus kui arusaadavus, selgus kui läbipaistvus, selgus ehk sai selgeks kellelegi kuulajatest kolmas, neljas, see ei ole väga lihtne. Ma arvan, et väga paljude kuulajate jaoks me oleme ka praegu tekitanud umbes 4-5 korda sellist situatsiooni. Ja millest nad nüüd räägivad? Mis see siis nüüd oli? Eriti kui sa korraks võtad, eks ju kõrvalt telefoni vastu, yeah. Või siis kohvitassi isegi oma arvates küljes olles, aga maitsides kohvi mõelda. Yeah. Kui hea. Juba oled sa tegelikult millestki ilma jäänud ja natukene libisenud võib-olla rajalt kõrvale. Ja sellega peab arvestama, et kuidas nagu aru saada sellest, et kus ma olen täpselt, kes on see kuulaja, kes on see vastuvõtja, see on tegelikult trikk. Sest jälle, me oleme harjunud rääkima ise, eks? See on selline kommunikatsiooni kuldne reegel, et vastutab alati sõnumi esitaja, sõnumi andja, tema kohustus on tagada tulemus, mis on tema huvi, eks ju, tagada selle sõnumi tulemus. Ja see nõuab jälle sellist nagu sisekaemust, eks ju, et kas ma tegelikult oman eesmärki, kas ma tegelikult ise saan aru, mis selle eesmärgi juurde jõudmisel on kõige tõhusam tee, või ma natukene nagu vaatan ise niimoodi kergelt nagu, noh, ma ei tea, mäesuusatajad korraks siit väravast, siis sealt väravast, mitte otse, eks ju. See on paratamatu, see igal juhul toimub inimeses. Et kuidas nagu selle osas noh, anda mingit kuldset retsepti või kõigile nagu ühtlast retsepti kindlasti ei olegi võimalik, sest see on väga personaalne. See ongi see, mis me ise enesest oleme. Eks ju, et meie olemus, noh, paljuski peale füüsilise, aga see vaimne olemus sünnib ikkagi läbi kõnelemise, läbi omavahel nende mm-hmm. mõtete, läbi arutamise ja see oleme me lõpuks mitte niivõrd mõeldes, vaid rääkides mm-hmm. täna kindlasti juba, et või omavahel suheldes. Ma ei taha öelda, et mõelda ei ole vaja, vastu pidi mõelda on väga vaja, aga see, kes me oleme, selgub ikkagi nagu alles seda neid mõtteid väljendades, nii et noh, ja see teebki selle kommunikatsiooni põnevaks ka, et lõppude lõpuks muidugi sa kohtud inimesega, vesteldes temaga, nähes teda rääkimas, mm-hmm. kuuldes teda rääkimas ja sul tekib mingi oma selline esimese hetke pilt. Aga pikem kontakt, pikem inimesega koos olemine alati muudab seda, alati. Et kui hakkavad nagu selguma need asjad, mis teda siis nagu käivitavad, miks ta ühte või teist asja teeb, mis see tema eesmärk on, siis avaneb mingi selline teisem, kolmas või lausa juba neljas maailm seal taga. Ma tänan. No, ma unustasin su küsimus ära praegu, mul nii meeldis seda rääkida, mis ma rääksin. See ongi eesmärk. See mis sealt saab kulda tulla, kui inimene unustab ennast ära rääkida sellest, millest tule meeldib endale ka rääkida. Mm-hmm.
ma olen näinud fantastilisi tulemusi ettevõtetes , kui on nii-öelda need maine küsimused ja maine teemad ja ütleme siis niimoodi , et ettevõte on aru saanud , milliseid inimesi ta tahab . või siis õigemini ma ütleks , juhid on aru saanud , mida nad ise tahavad . ja siis sellest lähtuvalt me saame siin inimeste juurde minna , et mida nad siis tahavad ja ma olen näinud fantastilisi tulemusi , kuidas reaalselt ettevõte , kus ei kandideeri mitte keegi , sa muudad need protsessid ümber , paned kommunikatsiooni paika ja rahvas kandideerib . juhid küsivad , kust nad tulevad . tegelikult tuleb see ainult läbi selle , et me oleme sees tegelenud sisemiste protsessidega . Inimesed hakkavad rääkima . me oleme kasvatanud oma arusaadavust , ma arvan , on see , mida sa ütled praegu just . et teised saavad meist paremini aru , et me hästi sageli ikkagi jääme kinni sellesse , et me loome mingi sellise enda maailma meile tuttavate sõnade , meile tuttavate eesmärkide või noh , ütleme jah , mingite selliste detailide ja nüanssidega ja pakume seda siis teistele . ja ootame , et nüüd tuldaks laadapäevale , sest me oleme ju kõik leti välja pannud , eks ju , aga tegelikult see nii ei ole , et see kommunikatsiooniga tegelemine tähendabki nagu ütleme , võib-olla siis lõpptulemusena sellist arusaadavuse ja mõistetavuse suurendamist . et inimene , kes hetkeks oma tähelepanu meile tükikese eraldab , et ta saab siis sellest suhtlusest enda osa. Tulu ja osa tulu üks ja seesama  vot see ongi , ma tean , et mul on olnud selline võib-olla veidi pikem sissejuhatus sellesse , et miks mind huvitavad nüüd need meedia asjad . et üldse alguses , kui sinna , meedia on asi , mis hirmutab väga paljusid inimesi . sina oled selle maailma sees juba pikalt-pikalt olnud ja sinu jaoks on , sa oled selle sammu nagu kala ja vees . ja , aga täna nii-öelda need ettevõtted ka , kellega ma ise tegelen ja kõik teised , kes tahavad õppida , ega mina ei pea nendega tegelema , sellepärast  siis minu huvi on nagu julgustada neid ka või õigemini seda arusaamist tekitada , kellel on , ta isegi ei mõtle , tal on juba hirm . tema jaoks maine on juba ka meedia . et selliseid inimesi on päris palju . aga kui sul tuleb väga suur projekt ettevõttesse , sul tuleb see , nagu sa ütlesid , see on hoo andmine . see on nagu kiirendi või ja see tegelikult niimoodi ongi , täna ma olen ise näinud , küll mitte ise nagu väljapool olles , aga ma olen seestpoolt näinud meediajõudu  väga tugevat meediajõudu olen näinud . ja ühel hetkel ma sattusin , see on täitsa kogemata , ise nagu teisi lükkamas sinna , ise olles nagu tagapeidus . ja mitte nagu teadlikult , aga näiteks ka , kui tegin neid töökuulutusi , artikleid , asju , kõike ja lõpuks sulle helistatakse . tere , tulge sinna . vaadake keegi ettevõttest , keegi inimene , kes tuleks nüüd sinna hommikus mingisugused , kasvõi Vene kanalid on kuskile saatesse rääkima , onju . ja siis need juhid kangestuvad . Natuke meediareeglitest selles suhtes , et kuidas ette valmistud üldse meediaks , kui sa ei ole käinud mitte kuskil ? võib-olla ma tahaks kõigepealt nagu tegeleda selle küsimusega , et miks me siis meediat kardame . jah , väga hea . et see on väga loomulik , sest ajakirjanduse ülesanne ja meedia ülesanne siis laiemalt on eelkõige viidata nii-öelda kõrvalekaldele normaalsest . sa , noh , sa saad teha , võib-olla ühe korra saaksid teha loo sellest , et täna tõusis päike idast . aga sa saad seda teha ainult seetõttu ühe korra , et siis nagu toetudes kuidagi sellisele absurdile , eks ju , sest päike tõusis ka üleeile idast Eestist vaadates , eks ju , ja mõnest teisestki paigast . ja tõuseb ka homme idast , eks ju , et see ei saa olla uudise sisu , see ei ole see , mida mina , mida sina , keegi kolmas , keegi neljas infona käsitleb , eks , infona me käsitleme midagi , mis on meie tulemuse saavutamiseks oluline . me tahame , meil on eesmärgid ja et kuidagi nii-öelda nende poole liikuda , eks see on informatsiooni olemus . ja seetõttu satub ajakirjanduse külgedele sisuks enamasti asi , millel on mingi negatiivne alatoon  kas see negatiivne alatoon on selles asjas eneses ? ei ole , see on see , mida meie sellele omistame , eks ju , et enamasti , noh , väga lihtne näide . mingid sellised muudatused ,
mis meie eluteel ette tulevad, mis muudavad meie kurssi. Me tajume neid negatiivsena. Kas korona iseenesest on negatiivne või positiivne? Ei ole olemas sellist asja. On see, kuidas ta mõjub, eks ju, näiteks inimkonnale, inimeste siis ühiskonnale. Seal on, seda me saame käsitleda, kas see meile meeldib või ei meeldi. Iseenesest see asi ei ole korona näiteks negatiivneks. Ja täpselt nii on väga paljude sündmustega, millest lehed kirjutavad. Need sündmused iseenesest ei ole kuidagi negatiivsed ega positiivsed. Nad on. Aga probleem tekib, eks ju siis seal, kui me hakkame sellele andma tõlgendust ja näeme, kas see läheb kokku või see läheb lahku meie enda eesmärkide ja sihtidega. Ja see tõttu me tajume, et oi kui negatiivne, oi kui, ma ei tea, klikimajas, mida kolmandat ja neljandat veel, mõistmata, et kui ajakirjandus ei oleks selline, siis me ise seda kindlasti ei tarbiks, sest et ta räägiks meile mitte olulistest asjadest, ta räägiks asjadest päiketõusis idast, me teame seda ise, eks ju. Et see on võib-olla esimene asi, millest tasuks aru saada. Jah, muidugi ma ei väida nüüd siin, et ei ole olemas halb ajakirjandust, kahtlust, et on ja muidugi on mõnikord asjad, mille üle saab vaielda, aga nagu seda negatiivset pilti ei tohiks karta. Ehk võib-olla siis veel lihtsalt üks näide, et mida ajakirjandus otsib? Ajakirjandus tegelikult otsib nagu süsteemi mõttes viga, nagu teisesust. Mida meie siin praegu teeme, me ka kompame neid vigu, mis on nagu siis, noh, ma ei tea, meie kahe teadmistes. Sina saad küsida ainult see tõttu, et mina tean midagi teist moodi, mingit informatsiooni, mida sina ei tea. Et see informatsiooni ülekandmine, selle vea parandamine põhimõtteliselt siis ongi siis selle kommunikatsiooni sisu ka ajakirjanduse mõttes enamasti. Pane kaks täpselt ühtemoodi arvavat, ühtemoodi maailma nägevat inimest kokku, kui palju neil saab olla huvitav. Noh, tõenäoliselt mitte väga pikalt. Ehk seetõttu ei peaks nagu ajakirjandust kartma, peaks oskama eristada nii-öelda seda halba ajakirjandust ja negatiivset. Negatiivsus seal sees on täiesti paratamatu. No, ma ei hakka uuesti rääkima sellest, et kui sul tekib võimalus ja see võimalus tuleb alati ära kasutada. Siin ei ole üldse küsimust ka, sest iga asi endas nagu informatsiooni kannab ja kõik saavad ju aru, et ratsionaalselt juhul, kui see ei ole kuritegelik asi, eks ju, juhul, kui see on asi, mis annab mulle kasu, siis kasu tekibki sellest, et teised seda teavad. Yeah. Ehk seetõttu nagu see esinemine on kohustuslik. Kui ma ei tegele millegi kriminaalsega, siis mõnikord tahaks varjata. Ja? Ehk ma ei peaks keelduma mingil põhjusel. Jah, kui ma tunnen ennast ebamugavalt, siis saab hakata arutama mikseks. Esinema peaks. Aga võib-olla selle esinemise kontekstis nagu esmane on mõista selle aja, siis mida mulle eraldatakse selleks esinemise situatsiooniks, selle lühidust. Ja seda, et see inimese tähelepanu, kes on seal teisel pool ekraanid, see on kingitus. See on kingitus mulle ja kui ma tahan aru saada veel selle kingituse suuruses, siis ma võin järel uurida, et mis on selle telesaate või interneti lehekülje lugejate arv. Sealt ma saan enam-vähem tuletada selle aja, siis kui palju iga üks võiks nagu seda minu interviud näiteks algust lõpuni ära vaadates, kui palju ta võiks seda siis aega kulutada selle peale ja korrutada see asi läbi ja siis mõelda, et kui palju, mida ma saaksin ise kasuliku selle ajaga ära teha. See on väga kainestav enamasti, see tuleb väga suur number, isegi väga väikese vaadatavusega siis väljaannetes. Ehk saades sellest aru, et ma näppan inimkonnalt väga palju, peaksin ma olema valmis ikkagi midagi vastu andma. Ja see nõuab eelkõige siis sellist selgust, nagu täpsust, Ja võib-olla, noh, ma ei tea, ka konkreetsust, eks ju, et kui mul on see siht ees selge, kui ma saan aru, miks mind kutsutakse, mis on see, millisesse situatsiooni ma satun, siis ma seal saan nagu kõike seda ise konstrueerida. Muidugi on seal palju pisipisikesi detaile, mis seda tulemust määrama hakkavad. See, kui hästi ma tean seda konteksti, kuhu ma satun. See, kui hästi ma tunnen seda inimest, kes on minu vastas, kelles see
vestlus sõltub osaliselt, eks ju, igal juhul. Absoluutselt. See, milline on selle programmi üldisem kontekst, kuhu ma satun, noh, siit on ära lihtne tunda, et ma kirjeldan seda just kui läbi televisiooni, aga tegelikult ajalehes täpselt samamoodi, et kui ja. Ma kirjutan ühte arvamuslugu, millised arvamuslood on seal varem ilmunud, eks ju, millised on selle kanali siis varasemad käsitlused sellel teemal. Kõik see mõjutab minu käsitlust täpselt samamoodi, see, millega mina välja astun. Nii et ta on selline suur isikliku ambitsiooni tunnetamise teema, kuidas ma saan ise enda eesmärki kõige paremini seda vahendit kasutades tulemus saavutada. Hästi hea vastus ja ma saan siit kohe tuua jälle näita oma kogemusest. Miks minul on ka praegu nii põnev? Kuna mina olen tulnud täiesti teisest valdkonnast, 12 aastat tagasi, kui ma alustasin personali töö valdkonnas, ma peaks elus uskund, et ma jõuan sellisesse kohtu, kus ma täna olen, et värbamine hakkab olema niivõrd seotud tegelikult meediaga ja tegelikult kõik sellega, mis väljapoole paistab. Siis olid ajad teistsugused. Ja praegu ka see isiklik ambitsioon. Täna juhid, kui neil on nii öelda suured ambitsioonid ja tahavad endale, siis tõesti mitte ainult uusi inimesi värvata, kui näiteks uusi kliente saada. Sest täna mina olen juba täiesti veendunud selles, et nii klientide leidmine kui ka töötajate saamine ettevõttes on täpselt üks protsess. Kui sa oled usaldusväärne, kui sul on maine korras, mõtleks nii, aga ma ennem seda ütlen, et sa pead olema usaldusväärne inimene, usaldusväärne ettevõtte, seda paremini sul läheb ka kõige muuga. Ja miks ma selle näite siia toon, on see, et kui ma nende juhtidega siis suhtlen, siis lihtsalt ka läbi selle webiseminari ma tahan anda need mõtted, et ega need värbajad sul imesid ei tooda. Nad võivad sul isegi need inimesed tuua, võime sul nüüd anda, kui sa ise endaga ei tegele, mitte midagi hakka juhtuma. See on selline kunstlik töö, mis tegelikult ei vii mitte kuskile, vaid lihtsalt me kaotame meeletul hulgal raha. Et nagu see, nii sellepärast on hea, et sa teid selle isikliku ambitsiooni siit välja, et ma siis saan kohe selle sama asja panna siia nii-öelda värbamiskonteksti. Ja mida minu käest on väga palju küsitud ja ma täna arvan, et mina ei olegi olnud kõige õigem inimene sellele vastama, nii ma küsin selle küsimuse sinu käest hoopis. Minu käest on küsitud nende kommunikatsiooniteemade kohta, et kas avalikus sektoris ja erasektoris peaksid need asjad olema ühtemoodi või erinevad? Ma ei näe nagu väga suurt vahet. Kui üldse, mitte kunagi, isegi kui ta tuleb mundris, mitte kunagi ei saa intervjueerida politseid või päästeametit või siis mõnda telekomi ettevõtet või ma ei saa intervjueerida Selverit. Tehniliselt on see võimatu, et sa intervjueerid alati inimest. Täpselt. Vestluses on alati inimene ja muidugi loomulikult ta tuleb rääkima siis oma organisatsioonist, oma mingitest protsessidest, nähtustest ja nii edasi, miks ta sinna on kutsutud. Ma ei näe selles mõttes väga vahet, eks ju, et kas me räägime avalikussektorist või eraettevõtlusest. Siin on see kuldreegel, et vestleb ja räägib ja vastab alati inimene. Ma ei tea, ma hakkasin mõtlema, et kas presidendil on, kui palju on presidendil nagu institutsiooni ja institutsiooni kohustusi. Muidugi on, eks ju, muidugi on juhatuse esimehel, börsi ettevõtte juhatuse esimehel mingid sellised piirangud, mis tulenevad organisatsiooni olemusest. Muidugi on, ta ei saa öelda, et jaa, meil tuleb super uudisjärgmine kuus, sest et seda reeglit keelavad. Aga ikkagi, ühesõnaga, et isegi kui need sind raamivad, siis vastab alati inimene, kohal on alati inimene. Ja ma arvan, et ka selles mõttes peab nagu endast aru saama, et ka kunagi ei küsi sinu käest meedia, ei küsi sinu käest ajakirjanik, vaid ka küsib väga konkreetne inimene, eks ju. Kellega sa vestled, kellega sa räägid. Ja kui sa sellest aru saad, siis sa saad aru, et need samad reeglid, mis kehtivad, ma ei tea, kohviku laua taga või kalma sauna, eks ju, riietusruumis, et need samad reeglid kehtivad seal stuudiosituatsioonis ka. Et oma väikeste eripäradega, aga nii see on, et see on kahe inimese omavaheline
omavaheline keskustelu ja arutelu. Võib-olla, noh, et võib küsida, eks, et kuidas siis organisatsioon saab oma eesmärke siis kuidagi nagu rakendada või nende veestuste kaudu nagu juhtida. Noh, ega otseselt ei saa, kui see inimene ei taju, et need on tema eesmärgid. Ja võib-olla mida nagu juhid aegajalt mulle tundub, milles nad eksivad, on see, kui nad tajuvad, et inimesed tulevad või noh, kui nad ei ole enda jaoks lahti mõtestanud seda, et mida siis inimesed tulevad organisatsiooni tegema. Et nii kaua, kui me saame aru, et nad tulevad meie juurde tööle või mõtlema ainult sellel tasandil, et ma värban inimest, kes tuleb tööle, et siis ma tõenäoliselt satungi selle probleemi ette, et kas ta tahab siin olla või et kas ta oma panus on maksimaalne või et kas ma saan teda usaldada. Et kui ma leian enda meeskonda inimesi, kes tuleb lahendama mingeid maailma eesseisvaid väljakutseid ja probleeme, ma arvan, et see käsitlus on hoopis teissugune. Ja noh, jälle, et need on mõlemad töötavad nii avaliku kui erasektori puhul üsna võrdselt. Ja nüüd kui sa küsiksid, et kumb nagu selles seisus nagu paremas järgus on, et kes lahendab rohkem täna teadlikult maailmas probleeme, siis siin ma äkki jään jänni. Et kindlasti ma tean Eestis ettevõtteid, kes väga hästi oma meeskonnaga suudavad nagu sõnastada seda, et mis on see hea, mida me teeme. Aga ma kahtlustan, et siin tegelikult on avalik sektor natukene eespool, et Eesti ettevõtte, et ma loodan, et ma ei tee liiga. See on minu sisetunnetus, aga et Eesti ettevõtte pigem on sageli rohkem orienteeritud sellele vahetule kasule, mida siis need töötajad peavad tooma, keda värvatakse ja natukene vähem sellele, et need inimesed tulevad omade ambitsioonide, unistuste, soovide, hea tahte ka muuta selles maailmas midagi. Ja võib-olla see on see koht, kus saaks nagu äkki kiiremini areneda või see on Eesti võimalus, ütleme nii. Ja. Väga hea vastus. Mul tõesti see vastus väga meeldis. Just selle tõttu, et kui minu käest seda küsiti, siis mina ütlesin ka, et ei ole vahet. Inimesed on inimesed. Tegelikult ei ole vahet, kus kohas me täna oleme. Värbamine on tegelikult üks suur suhtlus. Värbamine tähendab tegelikult sisuliselt müüki. Ehk et mul meeldib kui öelda, et kui me tahame nüüd kuskil ettevõttes hakata värbama uusi inimesi, siis kõigepealt me peame turundama ennast, et meil on üldse olemas sellised töökoht või töökohad. Siis me nii-öelda, et turundame seda, mis meil kõik on, aga me peame turundama õigesti. Ehk siis see tuleb sisekommunikatsioonist. Et paljud mõtlevad, oh, pane midagi sellist sinna, et siis kindlasti kandideerivad, aga tegelikult see on lühike tee. Sest mina olen just olnud selle südames kohe, kes peab tegelema seal nende asjadega, mis siis, kus siis nii-öelda kui valesti on müügitöö tehtud või kui valesti on turundustöö tehtud, siis tegele seal ettevõtte sees ja see ongi nagu sa ütlesid ka ennem, et ühte valet sõna pead see meeletul hulgal neid sõnu sinna vastu pakkuma, inimesed lähevad ju minema, mis tähendabki tegelikult seda, et usaldus on kaotatud seal ettevõtte sees. Ja miks mina olen sinna jõudnud läbi selle värbamise siis, kui ma töötasin kas personaliosakonna assistendina, spetsialistina, värbamisspetsialistina, personaliuhina, täna ma olen 6 aastat ettevõtja olnud, siis ma otsustasin, et ma tahan seda probleemi lahendada. Tolle hetkel ma ei mõelda, et see nii suur on. Täna ma näen, et see on ikka päris suur selle koha pealt. Ja kui ma vaatan selle värbamisprotsessil otsa, siis see kõik algab sealt seest, sealt südames, see on kommunikatsioon, kõigepealt sisekommunikatsioon, et inimesed ise üldse saavad aru, mis seal väljaspool toimub. Väga palju inimesi on ühes ettevõttes, nad töötavad seal 40 aastat, 50 aastat, mul on selliseid näiteid väga palju. Ja nad ei oskagi näha, mis seal väljaspool nagu toimub, sest nad on kogu aeg seal olnud. Ja meil on ju kui palju elu muutunud siin. Eesti on alles ju väga väikest aega tegelikult olnud taas ise seisvunud, minu sünnist saadik põhimõtteliselt. Ja kui ma vaatan, räägingi lahti, et see värbamine ongi, et kõigepealt me turundame, see peab tulema ettevõttes seest. Nii siis me anname teada, meil on sellised ametikohad, siis inimesed kandideerivad ja siis tuleb see müük, mida teevad juhid. Ehk siis nad veenduvad, kas see, mis väljapoole paistis, on nüüd õige. Ja see on nagu see pool, miks ma tahan ka nagu, miks ma olen ka sind siia kutsunud, et sa räägid nagu teise poole pealt oma kogemustest lähtuvalt sellest meediast ja kõigest sellest, et mis asi see maailm on. Sest minu puhul on see, et kui mina olen nii-öelda, ütleme nii, et värbaja, olengi värbaja, et siis see on nagu üks minu tunnetus või arusaam.
aga et saadaks ka teisest poolest aru , seda ma pean hästi-hästi oluliseks . ma jõuan veel küsida sellist küsimust ka , et viimase küsimusena ennem seda , kui me lähme koolitusest rääkima , et miks sind ennast see kommunikatsiooniteema väga huvitab ? No, tegelikult on , vastus on väga lihtne , et ega sellel kõigel , mis me teeme , on kusagil see nii-öelda kommunikatsioon läbiva niidina küljes ja ma arvan , et see võib-olla ei oleks nii põnev , kui me ei elaks nagu pöörase muutuse ajastul . Kuule , see , mis me siin teeme praegu , see on ju nagu sa ise ütlesid , ma ei tea , kas sa mõtlesid , et kuhu ma olen jõudnud , eks ju , selle ajaga . Küllap sa mõtlesid oma tegevust ettevõtjana . aga sedasama vabalt võib mõelda ka , et sa oled jõudnud siia ühe suure LED-ekraani ette hallile diivanile rääkimaks oma auditooriumiga sellisel kombel , nagu sa seda teed . Seesama stuudio oleks siin , noh , ma ei tea , paarkümmend aastat tagasi  olnud telemaastikul ka täielik vau , eks . Täna on see üks stuudio väga paljudest . Ehk see plahvatus , mis on kommunikatsioonimaailmas toimunud , see ei ole kuidagi nagu sõnakõlks , et me elame infoajastul . Sellesama tunniga , mis me oleme peaaegu rääkinud , on kogu maailmas täidetud tuhandeid terabaite mingi informatsiooniga  mis moel või teisel meie elu mõjutab . Ja selles pöörases suures meres oleme me tegelikult selliste eelajalooliste oskustega . see , kes me inimesena oleme , ei vasta mitte kuidagi nendele nõudmistele , mida see tänane kommunikatsioonimaailm pakub . ja ma olen lihtsalt aru saanud sellest , et enda eesmärkide saavutamiseks ei ole olukord läinud lihtsamaks , olukord on läinud palju keerulisemaks . Sul on vähem aega , sul on vaja olla väga palju konkreetsem , väga palju täpsem , et saavutada oma eesmärke . Sest okei, Eestis me oleme ikkagi harjunud , miljon inimest , me peame ennast lotovõitjaks , eks ju , näeme , et siin on konkurents . See ei ole see konkurents , mis on hea palga pärast Hiinas või Indias või Ameerika Ühendriikides , eks ju , et me oleme justkui selles võitluses ja võistluses , aga samal ajal kogu aeg ei ole ka , sest et me oleme natukene lotovõitjad , meil on endal mingi selline eriline salajane paik või võimalus olemas . aga ta mõjutab ikkagi ja igaühe inimese nagu toimetulekut ja ma väga usun sellesse , et kui sa saad selgeks teatud nipid ja nõksud , siis on tulemus kergem tulema . ma lihtsalt näen seda inimeste pealt , kes suudavad joosta selle jooksu nii , et nad ei komista , ei lenda rajalt välja , siis nende tulemus lihtsalt on finišis parem . ja see põnevus ja mis see kõik toimub , see ongi see , mis sulle endale suurt huvi pakub ja see on see põhjus , miks sa seal sees oled . ja võib-olla on seal veel ka see küsimus , et seal see ei ole õigete vastuste maailm , et kahjuks ei ole nii , et kuhu ma selle faili nüüd laen , et eks , et vaata see läbi või lae see alla ja kohe hakkab selline asi juhtuma , et me kõik tuleme vaatamata siis , et me oleme ühest liigist kõik pärit , aga meie see kujunemistee või see , kuidas me jõuame sellesse punkti , on nii kütkestavalt erinev , et see on alati kahe inimese omavaheline selline , ma ei tea , noh , maade jagamine , omavaheline tõe otsimine ja siis , kui sa näed , et keegi tunneb sellest mingit rõõmu , siis paremat ei ole nagu selles elus , mulle tundub , kohati tahta . aitäh sulle selle vastuse eest . ma tahaks rääkida ka natukene sellest koolitusest , kuna mul on väga hea meel , et sa tuled rääkima ka meediateemadel veidi pikemalt kui täna siin tund aega  ehk siis oluliselt pikemalt ja kas sa natuke annad siin paari sõnaga ülevaate sellest , mis sa rääkima tuled ? ma väga tahan rääkida sellest , kuidas tegeleda oma sõnumiga . mida teha selleks , et olla parem rääkija , et olla parem sõnumi edasiandja . ma olen täna siin selle tunni aja jooksul kindlasti eksinud selle vastu kümneid kordi
aga ikkagi on alati võimalik ennast parandada. Ja ma väga loodan, et need mõtted, mida ma olen saanud kümnete, see on otseses mõttes organisatsioonide, kümnete juhtidega jagada, võiksid aidata ka selle koolituse jälgeid. Seda esiteks, kuidas ise olla tõhusam oma ideede, mõtete sõnastaja. Teiseks, kuidas ehitada üles see süsteem, mis aitab sellel sõnumil levida. Kuidas ehitada üles need suhted, mis tooksid sulle need võimalused üldse kõigepealt. Täna on jälle väga palju tehnoloogilist maailma tulnud appi. Instagrami konto tegemine ei võta kauem aega kui 30 sekundit. TikToki konto tegemine ilmselt veel vähem. Aga see ei ole kõik. Et see on üks punkt või üks paik, kus me saame protsessi mõjutada. Suuremad protsessi mõjutajad on ikkagi need vanad sambad. Kuidas nende vanade sammastega tegeleda, sellest me kindlasti räägime. Ja loomulikult siis sinna juurde üldse see, milline see pilt on, kus täna tekib informatsioon, kuidas see informatsioon liigub, kuidas seda liikumist mõjutada, kuidas ise sellele liikuvale informatsioonile enda huvid külge haakida. Ma arvan, need on need asjad, millest me terve pikka päeva jooksul siis räägime. Minu silmis on need väga olulised asjad. Ja ma olen väga tänulik, et sa tuled sellele koolitusele. Ma olen väga tänulik, et sa said aega tulla siia minuga rääkima. Need teemad on väga vajalikud. Mul endal oli väga huvitav ja ma loodan, et ka nendel kuulajatel on väga huvitav olnud, et suur tänu sulle selle eest. Aitäh kutse eest. Täpselt ja teistele ma tahan öelda seda, et kellel on suurem huvi selle koolituse materjaliga tutvuda, siis palun minge www.hrsolutions.ee /koolitus ja sealt saate siis täpsema info selle koolituse kohta, koolitajate kohta ja kõige muu kohta ka, miks me seda asju üldse teeme. Olen tänulik, et selle tund aega meiega koos veetsite. Veel kord tänan Urmast ja kohtume juba koolitusel.